nitwa Uwizeye Chanel, nkaba ndi umurundikazi, nkaba nkora akazi ko kumwa. Akazi kanje nagatanguye nibutse muri 2017. Cyatumye nangura akazi nuko naravye mu gihugu cyacu n'abakobwa nari bwabone bamwe. Amacha ndavuga ati kubera iki jeho ntobikora. Amacha ndafata uwo mwanzuro wo kuvuga ati reka nanje nete igihugu cyanje imbere kugira nshobora gutangura akazi ko kumwa. Niho naciye ngenda ngiye muri saliraho cyanumva umukenya aravuze ati mu gihugu cyacu mu gihugu cy'u Burundi hari abakobwa babanebwe, ngo muri Kenya abakobwa gusa nibo bamwe. Rero cangira ikintu cy'ijana ngize jalo niho naciye mvuga ati guhera no munsi nanje negeza ko ikimyotsi cyo muri iki gihugu cyacu. Niho naciye nangura rero ako kazi. Ikintu cyangoye nkitangura nuko nakorana n'abahungu gusa. Cyo cyarangoye cyane kuko narabuye ko ndavyifatamwo ukabona n'ibihungu uri umukobwa wenyine, kandi n'ikintu cyangora cyane nuko bakiriya bambanye benshi ngacusanga tuko turashwana n'abahungu dukorana. Bo kenshi ntibyaborohera. Iyo ndababwiye ati kari binda bamwe ntibavyemeye ko bavuga ati nta mukobwa azi kumwa kuva ryari turabona umukobwa ngaha mu Burundi amwa wavyigiye. Cyangwa ati ndabizi akaca yicara ndamumwa maze kumumwa ntaca abona ati bwa bundi arabizi. Benshi n'abapapa kubera abagore baragorana cyane, umva umumara ko amasaha menshi kandi ntigera ashima kurema icyo umugire, nubwo umugirira byiza ntashima. Ndakunda coiffer trois couches. Ariko afishishwa no kumara n'isaha yose. Karoro nk'ikwafi y'abamama bashaka kumara isaha yose urikura mu utaramuheze. Mugabo mu papa ashaka kumara nk'iminota 10 kamuheze bivanye n'ikwafi mugabo. Igipara vraiment ni cyenkuru. Kibano cyanje benshi birabatangaza kuko akazi kanje niko niteze ko byose. Ngo icyo nobanura niko boza tugakura amaboko mu muzi. Ikindi nacyo bakikuramo kuko benshi baratinya bavuga ati kurinda kakora umuntu w'umugabo mu mutwe ngo urikura mu mwumva ibintu nyene bisiba ubwenge. Umva benshi rero ntibabitahura. Mugacyo no bahanura nuko boza kiga umwuga tugateza igihugu cyacu imbere. Ndahaye kazi abantu bose, abahungu bose bifuza kwimosha ku muntu w'umukobwa. Jewe mara mu Buyenzi kujya 3 nimero 3 kuri Madiba Salon.